Tua hi kulutpi sei diu ahitai. Kulutpi a contestant lhandoh ho chu number 1. Kei ka chapa neo pen pa ko phadep doh min tin tan cha lou le thip ye. Ahile le, an jong ne ta lou ti ho abol chu. Ta Thanggunsang in. Ya ama hi, ama screening a pass e. Kulutpi ani na chu Thangthanga i dukandar pa Najan. Najan na. Ama kulutpi a ja ve. Ama pa dum ta. Ha? Na, Dayan pa. Nayan pa na. Athumna kulutpi a jao chu ahile, Mister U Seigin. Jao le. Na. Chule, kulutpi a, aban kit na chu Thangthanga um, Pi Hoikim. Na. Chule, abana chu, Kulutpi a dinga, thei loi tai leu chu. Hana ka pi hat va. Le, aban kit na chu, kulutpi a, aban kit na chu, second last a chu. Tun ha vang um le kilom pon, kuna langa, king nei ta sa, i sopiu Kera chal. Na, vang kulutpi a jao e. Amaho jouse lah dinga chairman ei topiu, Pu Letkham. Kan pu pu, apa he, pu pa dinga sang pe nai tai. Apa pu pa he, amaho dinga lo na, ama le na lo le na. Ba ba na hai le, apa ma ya ma du. Chang a chang ni ka bol ve le wan na. An jo he ti kan pa le. Ka ti pa la, ka ti pa lo la. Ta masa hi, ka ti pa ba masa de na. Ta ba, ka sa so, Abu suka ti bu ipi tiam kala ko na ko na kau tum tu ka. Ano ma lo hin na ma habit jong hin na. Ba he le ti kan pai ba doi ba. Kei chun kana traffic ho kahi sa. Gari ko ho, atia chi le nga ko tun kai sa. Kei thim le ko chun na. Ba he le. Acting chu kamu man lou chu la ken. Tua hi le, i bol tho tho du he na. Tua hi ka loipa Dolmang la kon tung la phat te. Dolmang. Bolo la nga tai tum kha i so di ren tum se ta nung du no. Na mu lou na ma se te. Bolo hi ipi sei nom pen ham tile. Kate yo, kate yo. Ati. Kate yo, kate yo. Why? Why? Na. Ajeh chu kihelou chu. Ai chu, ipi ti mo, ai chu. Ipi ti mo. Ipi ti mo kihelou chu. Ya chu, ai ti ya chu, 1998 kum a, ana Piting nu te na, gram sale a se sa pau tu ta kong khat i vet tu. Jai ko chu ai ta ne ong le. Lunghal a um in, ya ti ko tu le. Kei ong ka jauvin, ei tam khat, ka jinei masa pa nau chu, ei se sa ji vin. Lolo mai ko chu tu ka ni ang bol pa noi tai. Bolo tu chang wa na se de ti. Ko pi chu. Kau to, kau to, sa to, an ti le. Over. Ko tam ki le. Sei ding kai na, him neo kun. To, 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 mai ta tu. To de, to. Lu ke. Hong ni. Dang nu. Tua ta kiting dan mi na. Hong pa um dan ana na nan sap ha le. Tosa ka po la tu pang, abang chat ga sei te ding e. Tosa ka po la hin. Ka pa pau lam hi. Ma mi vang pha hin. Kum khat sunga hin birthday sagi vei ka man sa. Kei to, ka um lun pa ka be pa to. U ka sa to hin birthday sagi vei ka man sa. Ka man sa dan u chu. Sipai to ka mai ka kichi ji ana. Ipi pi ne thei don thei hung kila ji chu. Sa. गांव बूढ़ा ये बर्थडे करने के लिए तैयार है। कुछ दिन नहीं, बार बार नहीं, वो दारू थोड़ा पीता है। Abe kan kipo da chu. Akhi na hi, kabe ka chi kit ba hi, kan kipo kit tau chu. Kan kipo kit pha ba hi. Ale, ajing a hi, noi song ne, apui lai tau ye chun, hung kit tau chu, captain pa chu. Hung in. Gaon bura to kimu to le, a birthday to banga, ta lo, pita na manu nam ti to. An ngol ta chu pau lo. Ama chang sa na nga, kyo. Ko la nga, ti chu, ka ber ka mu to. Hei! Patan ka mang na, ima cha boi poi. Lo pita ka man he. Ye chu, ai kyo to mo la chun, lit bita chu, thu chu. Na. Jam chu thusim khat ahin. Hiti chun, Saikul outpost a kon, en ni ni ko tauve. Keiho thum hi na. En ni ni ko ko. Ama ni hiche khanglai chu, gel lona ka sei hin. Sei nai sei vai pon. Ahile, phat tah ni le chan sei mo ko. Tanu ho, mama hon jong het ding hin. Any Indian Army ahilou Assam Rifle hi 16 MR chu. Na, before fu nai 16 MR chu. Patai to ni ni ta ho so i ko va, chan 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 ko chu. Chan chan. Ale, ya chu. Kyo kinom to. Ade bela ka do, to ka kiphinu to bang se ka tho. Ale, ani ma kan ni chai va he. Thamlun pa hi mi kiphalam se ta hi. Min sipai filter nam ta ko ya ko han sop ta. An ta na ki phau ta um chu. Ka chin tin filter jo na na. Thei ta an sop le. Langa mes a hon pa an se dai ti. An se pa na chu ken an ka ne na lai. Ka sa jo na ba di di tai. Ipi ka ti tam kei chu. Sam la ko si mi te te ka man hon ka tong ta chu. Yo ho soi no sen thei kai bang. Ka hon pa ho de ti ta chu. Kem chu ka ki tong mo tong se ka so le. Ei zon to tho ta chu. Sai si pa var pani amon he ti hin. Var pani hin subedar he da kilomen. IRB ho ko zamedar hen na. Subedar pa hen, i pui pa lo kisi ta chu. Ko di tiu la la, pha le si le, amo pui kia. Am chu le di ta lo. Ai le. Mi ni, thum hei ni am ka di, thali ma an pi wa. Keiho hi party a hung thou ta chu. Kithu da be se doi pha ta chu na. Ta party a hung thou chu in hap doh tauve. Kei pen kichem doh. Aya, pa sunga chu themkhat chu lila kabol kit u le. Ilanga, Lunchate khu hui pite, lasapa. Highland pan nunga ni an tou te, nunga. As, keiho last a, kakitun u chu. Ahile, keiho chu themkhat chu akingal thim phat na chu, koi hoi a na chem koi pu gam tin kan doh le. Keiho laiya Phailen pa ko kahi ve. Ta Phailen ka jot hon de. Ahile, kei koma hi. Yo, no, hoi lai, keiho gangpi a hi ti kha ti, kei ve gangpi a kei ve kati. As, mani themkhat chu. Hung lunglut hon chu. Thu chu kan lai ta. Lunglut kati pa chu kei, keiho lang chun gel hi ta di vin lang. Simboi in doh ta chu. Yo, Simboi chu no koi lo ham. Ama chu bang pha ka thot ve. Ipi ti sei ta, kihe ta bang sei chu. Ahilou le, avet nom a. Phone nunga hi kitep suam. Alim ma hi mu khalou tabang khat a kisei hon chu lunglut kei ta. Ning min hai pai kek ti san von kit ta. La ngai lou bou chu kei to thei a. Tel kai chu na Simboi. Simboi ti chu. Ki jo pa man lou ya na. Ei, kin, hong kin do. Oh, chang ka ti ta. Hong nun pa la, he do cha ye, la ka hi. Akisim to jum to. Mai khat nu, sing, mi ni touna khat to, mi ni touna khat a khat to ke. Ka sa khai du jala to pia, kei Simboi ka he. Hello, na, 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 chu, boi, boi, na, ha. Dai ka kan pan te, ha. Am lon pa chu ti na han. Kim na yang chu, an nui to, ai ki ka pa. Ai ko la pa na. I kho kho gei a chu Semboi a hung kisei hi. Asei nu nu chu tahsan kit chu. O, ma pha kitha hon to. Nai lou chu kati hi na. Kiti chun, tokhat chu hero ang kani kai man ve. Akei chu ka khat khel pha ka yang sit kit chu. Achom khat lungpun a na. Kei chu ka kicho masa ti chu. Hitabang chun hinkho ni kimang e. Achaina din. Khatvei ni ta, nu chu. Ala chu nang phadi a. Tuin kala, ai, ai, ai. Tuin kala, he ni, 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 na sa. Ta chu, ke hi, ko ni, ni, na, ko de na. Mo la khat pan sa dau de, la lo si poi. Pakai pen ni ahing kita. Het ti kan pun jong ei sei pha e. Ei kipa. Ka pu the ka min jong. Ai ta en ei hun pi. Ka kipa le jeng e. A ngon tho. A ti mai ti. Ka ti ka na kai sa ta. Tu pet ta hi, het ti kan pu hi. Ka kinep pi am het aman jong ka la sa he ei ngai pi. O he, Pakai pi. Ka he. Nga pia na. Nga pia ma chu. Ka he to punyong le. Ha be ni thai na lai na. Kun nga pi chung ding do ta chu ta. Ama hin, ana toh nom ham, field work a themkhat hi dan in, Bihar a. Chan ke pana remote area ti ding a ga chiu ahi. A ho ni chu so ke ta ve. Ka ga toh nom chu ahile. Ka phat imitate pao ka ga ka nom chu. Ei pao sa pao chu al pa ta na. Ta phat ka sa de. Amau chu Bihar chu. Amau jong chu anen in. I mean, this is different. I just want to say they even doesn't have any clothing. That's Bihar chu remote area and what I can say is, Tabang a i pao le sa pao chu a thei chu kim lou chu. Ya chu. I appreciate na. Hiti chu hi. Ka mang chan lai projectile a kap chu na. Projector le projectile. A kap chu. Pathen thu chu i khat na wai pon. Sap de dialogue chu themkhat to ga la them ti hi. Ama chan an bol dan chu ahile, eiho i hilchet nom nau toh sermon dungjuia chu, vannoi leiset, ichan gei khat a Pathen thilsem athupi dan pa chu, an bol e. An bol lai a, ama pan an sei dan chu. This evening, my family. We gather here for the blessing of the gods. Any circumstances it may be. This is the creation of God, how the universe works. So, English pao hi. Akithip lou ni chun, mai ga ta lou ni chun. Aka chaina kona, yo ka mang chan ma se, ka pona ta kha na me ko ba. Vitamin E ti du ham entertainment chu chokhat ga ngala. Only 1 second se ka la nom e. Thil khat i bol pau hi, atam lua lam ham, i phem khat i bol pau hi. Nahon produce ahilou le, nahon proper ham khat, invent ham khat na bol uva, na tho uva hilou le chun. Naote ho lhangpi a na. Mi umchan khat chu imitate nan bol uva na tho uva ta. Ajeh chu nangho chu hiche company momo a la hon hilou jeh uva chu. Mi umchan chu ahilou ta thodoh ding. Ti lunggel a chu. Na invent sah u ahi jeh chun. Lampeh na ipi ti da. Kilam ta a, i ve tu jal chu kitho ho ngai lou chu. Nangho le, nangho lai, na kijin na mun na hung leng lou i chu. Ya ka na lam chu. Ita kibol chu, koima cha ngai lou chu la. Na khel nga va le, pa ma sa sei bang chun. Na action chu khoi hi jong le, mai hap be hi bin kati hi. Na, ala ti dong pa hi jong le, koima sa ngai lou, koima sa. Ala me kita ta lo. Okay, koi na. To na ko no ba ha chu. Ti ka chi bol pa na le. Atam noi ho ko le, tua kin ka tho imitate hi na. Lim chan ka tho hin. Atam jo chu. Thim hi jong lang, kilo mong jong lang. 50% le ka tho tho lou le, na nui lou diu chu. Ipa chu thupi kati hi. Ya, sei kilo le ngaidam u hitin. Thangpi a ngaichat ding jai bol diu hi. Mi na chun, lai na thei jong, akibol dong um ei thei tin. Ahinla kei toh na ba cheu le. Nui hi ding ngai bol lou, ichan gep na tension. Lunglut mo na thei jong jao pon te ti ka gelin. Bol kilo ngaidam u hitin kipe.